Siyana amene amatifotokozera ndithu nkhani yawo ya ulendo wawo wachikondi, kuti kodi zidayenda bwanji, adakumana kuti, zidayamba bwanji, ndi mavuto anji amene amakumana nawo pamene anali pa chibwenzi, kodi iwo chimalimbikitsa ndi chani kuti afike pokhala Mr and Mrs. Timakhala tikumva ndithu malangizo komanso zinthu zina zomwe timatolapo china chake kuti, oh, kodi zinthu zimakhala choncho. Ndi program imene ndikhala ndikucheza ndi Mr and Mrs Mamu amene akhala kutifotokozera zambiri, amene akhala kutifotokozera nkhani yokoma imeneyi, nkhani yachikondi. Inde, chikondi ndi chimenecho, mavuto salephera, koma mwina timalimba mu zinthu zina mkatikati momwe tikudutsamo ndithu. Nde ine dzina langa ndine Anika Sonya. Musandisiye ndekha iyayi, tiyeni tikhaleni pompo kuti timve zambiri. Tikulandireni. Zikomo kwambiri. Zikomo, mumasuke ndithu ticheze. Amalawi afuna amve ndithu nkhani yachikondi. Tisachite kukhala ndu ine ndava black black, of course, koma simaliro, ndangovalira matama, so masuke ticheze ndithu. Ndithu. Ndifuna timve zambiri, Amalawi afunanso amve zambiri. Machikondi ndi chimenecho, inde, komano pali zinthu zina zoti ukamba umalimbikitsika. Nde ine ndangotchula kuti inu ndi Mr and Mrs Mamu, koma mwina takumbutseni Amalawi dzina anu lonse lija, kuti kodi Mr and Mrs Mamu dzina loyamba ndi ndani? Kodi iwo mbanja mwawo ali mwana angati? Amachokera kuti? Pano akupanga chani? Ndipo anabadwira kuti? Okay, zikomo kwambiri chifukwa cha chotipatsa mpata umene, tithokoze kwambiri. Ine dzina langa ndi Chris Francis Mamu, koma anthu ambiri amangonditchula kuti Francis Mamu. Ya, ife ineyo ndimachokera kuZomba, kwa Musa Village, T/A Mwambo, ndi kumene timachokera, koma nabadwira konkuno ku Queens, zaka zambirimbiri zapita mbuyo ndithu. Zimene ndingafotokoze, mwina zina zomwe zindifunsa, koma zimene ndingafotokoze pano pano zimene ndapatsetso mpata Madam. Mayiwa, akazi anga akondeka pa mtima. Ndikuonazo. Eya, amene wawa nawonso afotokoze kumbali yawo kuti azitchule okha kuti iwo ndi ndani so nawonso, eyetu. Madam, akazi okongola, akuti inunso muzitchule nokha, inu ndi ndani? Ah, ine ndi Mayi Roslate Mamu. Mudzi wa kwathu ndi kuMzimba, koma poti bambo anatilola, pano ndine wakuZomba mmene atchulira iwo. Chomwe timapanga makeke basi, umangowaphikira bambo wa ndi enaso kugulitsa. Azidya. Azidya. Azinenepa. Azinenepa. Azisowaponamira ende. So mpulogalamu imeneyi ndithu ya munakumana bwanji, tikufuna timve zambiri kuti kodi mudakumana bwanji, mudakumana liti? Bambo kumene. Ah, ifeyo tinakumana pakanthawi ndithu, ndi 6 years ago. Ndi nthawi imene tinakumana ndi mayiwa. Kalekale. Ndi kalekale. 6 years ago. Papita nthawi ndithu. Makamaka. Ife titangomaliza kumene maphunziro athu, ndimene timakumana ndi zachangu mayiwa. Zachangu. Eyetu, moti zinthu zambiri tikupangira limodzi ndi mayiwa. Zofunika. Mami, tsopano 6 years ago sipano mwaona dadi atulukira, abwera, timahopo mwakuti mwakuti. Inu kukumana koyamba mutaona atakupangani approach, inu mudamva bwanji mumtima? Kukumana koyamba atandipanga approach, chifukwa tinakumana ku church, ine ndinali wa protocol, mwina ndinangowasangalatsa ndikuwalandira pakhomo. Ndekuti munachena ndazinatu, anthu amatikondera, mwina tachena, chovala chomwe tavala chocho kusangalatsa. Ndi atandilembera text, chifukwa tinali gulu limodzi la ku church, basi tinayamba kumacheza pa WhatsApp etu. Pang'ono pang'ono. Pang'ono pang'ono. Mr Mamu, nkhani ndi imeneyi. Ndithu. Mwakumana ku church, inu a protocol, mwatumiza message, chidachitikano ndi chani inu kuti zinthu ziziyambika, zifike poti ayichi ndi chibwenzi, Francis ndi Rose chibwenzi chayamba, chidachitika ndi chani? A protocol analiwowa, ndine sinali ku protocol kuya. Ine ndimangopita kukatani, kukapemphera ku chalichi kuja, nkumapanga zinanso ku chalichi kuja. Ndiye koma chimene chimachitika nchona kuti munthu wamayi tu timamuona uyu. Pafupi pafupi. Pafupi pafupi. Nawo Sinanganalo amalimbikira apulotoko kubwera ku church. Amalimbikira kutchalichi, amatilandira. Ndiwo. Amatilandira ndiwowo. Nde timaonaona ndithu. Komano powaona, poonanso ndi mmene anali mkaziyo, anali ndiduwatu mkaziyo mmene mumuonera. Inu makamaka mkazi woyera ndi ndiduwa. Ngenge. Komano ine mukuganiza kwanga ndinkati, mkazi mmene alili wokongola chonchi, woyera chonchi, wamakhalidwe abwino chonchi, sangakhale single mkaziyo. Mwina ali ndi chibwenzi. Ndene ndinkamuopa. Mayopera patali. Andakambia mkazi amene ine sinditani, sindiyankhula naye. Amene iyo ayenera kuti ali ndi chibwenzi kale. Ali ndi wina wake, ndi wina wake ndi amene akusamala zimenezi. Sizochita kufunsa iyayi. Koma kenako tinapezeka zoona kuti tinali ma groups aku church, mmaziwa amene amapangira anthu, kumakhala group ya ku church. Eya, nde zinapezeka zoona kuti tinapezeka kuti tili pa group limodzi choncho. Nde tsiku lina abusa ananena kuti aliyense azipange introduce, aliyense azipange introduce yekha, adzifotokoze kuti iye ndi ndani, afotokoze china chilichonse kuphatikizapo marital status yake, kaya ndi chibwenzi, kaya alibe, Alibe. afotokoze. Tikungofuna tidziwe basi. Yetu. Nde pa tsiku limene linadabwa kuti iyayi, pamabwera ma CV pa WhatsApp. Tikatsegula WhatsApp uja, pamabwera ma CV pamene pacho, muona kuti awa ali pa chibwenzi, awasali pa awasali pa chibwenzi. Inu mwayi uja ndu Nde panabwera mayina ambiri, atsikana ambiri a single pamene. Ndati, atsikana tu alipo a single. Komano chondidabwisa, ndinadabwaso kuti munthu ndimamuonaona uja amene ndimaganizira kuti akhoza kukhala ndi chibwenzi Ndi uja, chibwenzi uja. aliso pagulu lokuti ali single. Ali Ndati, single. Zikhala bwanji? Zikhala bwanji? Mkazi uja. Nde sinachedwa. Ine sinazipangenso introduce, nangopita ku inbox. Reply private. Eya basi, nangopita ku inbox, kumakhala ngati tikucheza choncho, ndikuziwa zoti Basi, pasi pa eya, mtima. Pusipusi basi. Inde, makamaka. Eyetu. Nde tinayamba kumacheza pamene paja, kumacheza, tinacheza ndithu kanthawi kakatali, pa about 6 months tikucheza ndi kumuziwa mzangayo. Kenako kunapezeka zoti kutchalichi kunali marriage and courtship seminar. Nde ine ndinaona kuti inali nthawi yabwino kwambiri malinga ndi zimene tinaphunzirazo. Nde naona kuti inali nthawi yabwino kwambiri kuti ino ndikhozano kukhala mchikondi. Chikondi. Ndipo zindikira kuti munthu uyu ndakhala ndikumulera nthawi yonseyi. Nde munthu ino tinamuwuzano kuti papatu mmene zililimu, Rose, ineyo ndathera pa iweyo. Ndithu. Ndithu. Ndayimira pa inuyo. Ndiye ya. Mkazi woyamba ndotsiriza. Mkazi woyamba ndotsiriza, ndithu ndithu. Madam, reaction idali yotani? Ali afotokoza, abwera poyera ndikunena chilungamo zoti ya, inetu ndathera pa ine, inu mwandisangalatseni, ndakukondani, inu mudachilandira bwanji? Ine ndinali wosangalala ifo kuti nanenso mnyamata amandisangalatsa. Iyi nkhani zake zokoma zokhazokha. Ndasipanachedwe, ndalola, ndalola bambo. Mayi alola. Iya, koma mayiwo analola, koma sio analola pompopompo iya. Iya, tinatengabe nthawi. Sanafotokoze. Sangaoneke kuphweka ayi. Sanafotokoze. Silimavomera pompo olo ine sindingavomere pompo. Sanafotokoze ndithu. Zoti apapa zoti ankafunanso nawonso ndikumvera pati? Ni pompo. Pompa. Simumadziwa. Koma mmene zinkachitikira nthawi imeneyi, kunali ma blue tick. Ah? Kunali ma blue tick. Wona mkazi bwanji akupanganso chani? Kunali ma blue tick. Nafika pakuti apapa nde mwina mkaziyu tamulephera basi, mwina tingosiya. Mkafuna mugive. Kenako basi ino sinanga ndinanena kale kuti inali nthawi yokuti tinali mu courtship and za seminar. Ndeti timaphunzira zimene. Kenako no tsiku linalo lake nangoyamba kumkumbutsa, tikumbukira kuti abusa aja amanena zakuti zakuti, amanena zakuti zakuti, amanena zakuti zakuti. Kenako naona kuti ambano kubwera muchani, mu track. Ndati, apa Zambano zamba kutheka. Kutheka. Yetu kenako ndimene maona kuti amayiwa avomerano. Chibwenzi chaya. Chibwenzi chayamba. Zinthu zayamba kugwira. Mkazi ndiye mwagwira. Mkazi wanu wokongola, woyera. Zinthu zimayenda bwanji nthawi imeneyoyo? Kachibwenzi kalangoyamba kumene, tikudziwa inde zinthu zimakhala zikukoma chanichani chanichani, zinthu zimayenda bwanji? Zinthu zimayenda bwino kwambiri. Kungoti vuto limene nalipo ndiona kuti nthawi imene nali ndikupangabe sukulu, nde zimapezeka zoti ineyo moyo wanga umafuna kuti nthawi yambiri ndizipanga spend ndi chibwenzi changa. Chibwenzi changa. Koma sukuluso imanditani? Imakudikirani. Imandifuna kuti iwetu ukuyenera uphunzire basi. Uphunzire ine. Kuti mkazi afike pamene ali. Nde ndimayesesabe kuti ikakhala kuti nthawi imeneyo sindikupanga za sukulu, ndimayesesa kuti tsiku lija lisanathe ndikhale kuti. Ndakumana ndi chibwenzi changa, tacheza, eya. Zonse zikuyenda. Zonse zikuyenda. Makonda kusiyana. Inu mwamuona Luzi, kenaka mwafika kuti mwamkonda, mpaka na chibwenzi chatheka. Inu mudakonda chani mwa Lozi kufika kuti lero uli akhale misisi? Mudakondetsetsa, kupatulapo mwina chikondicho apo, koma china chomwe chimakusangalatsani mukamuona Lozi kufika poti yaya, awa I think akhozokhala mayi akunyumba, awa akhozokhala misisi mwini zinthu, ndi chani? Zifukwazo ndedi zambiri. Ndi zambiri. Zifukwazo nzoti kuti tiyambe kuzifotokoza apa, dzuwa lilowa. Inde. Nde zifukwazo nzambiri, koma kungonena zochepa zokha. Pa nthawi imene ineyo ndi nkapanga chibwenzi ndi Rose, ndisiyonera kuti mayi, ndinena kuti Rose. Pa nthawi imene nkapanga chibwenzi ndi Rose, ndinali munthu wokuti ndaninakale kuti ndimaphunzira sukulu. Mwachidule ndinalibe ndalama. Koma despite kusowa ndalama, Lozi Lozi amabwerabe ndithu kumandikonda, osawerengera kuti munthu alibe ndalama. Amabwera Rose ndithu, timacheza, ine ndimapita kwawo, timacheza, china chilichonse chimayenda bwinobwino. Kuphatikizira aponso, Rose ali ndi mtima wabwino. Ineyo ndinaona choncho nthawi imeneyo, zimene ndikuzionabe mpaka na lero. Mpaka na lero. Mtima umene ndinaona wa Rose kuti mtima wokuti akakonda chinthu amakonda chomwecho. Pano ndikunena pano, takhala nthawi yayitali ndi Rose, koma sindinamvepo kuti kugwira message mufoni kuti amayankhula ndi mamuna, iyayi, kapena kuti ali ndi kachibwenzi kanseri, iyayi. Ndi azinzanga ndimazimva zimenezo kuti Sizipo. Akazi anga zinatere zinatere, if nkumathandizana maganizo. Koma ineyo mu experience yanga yonse sinapezeko zokhala ngati zimenezo. Ndipo powunikira ndi mmene kulili kunjaku, nditaona kuti mkazi ali ndi mtima umenewu, naona kuti apa tiyambe kusaka I holo. think awaro Apa tiyambe kusaka holo. Ukwati uchitike. Uya, ukwati itane uchitike. mtundu. Madamu, uchita usangazani nchani mwa Francis bambo akunyumba? Chifukwa zimatheka munthu pokhala mchibwezi bwinobwino, kenaka over sudden, iyayi, wabowa, mufuna kumusiya. Koma chida kusangalatsani mpakana kuti mufikire kuvomera kuti banja lero li mukhale niyo misisi, chimakusangalatsani ndi chani? Inetu chimene chimandisangalatsa mwa bambowa ndikupemphera. Ndimasakasaka mwamuna okonda opemphera, bambo ndi amakonda kupemphera. Makamaka. Ndi ndangoti moyo wanga nduti Ndi omwewo, I think akhale omwewo. Iyayi, kumbukirani kuti mukuonera programu ya Munakumana Bwanji, imene ndikucheza ndi Mr and Mrs Mamu, amene akutifotokozera ndithu zinthu zambiri, nkhani yawo yachikondi ndithu, imene inayendera, adakumana kuti, kodi zimayenda bwanji, kodi iwowa amamvana bwanji, zidafika motani ndithu kuti mpaka na lero zikhale motere. Takhalani pompa kuti tipitirizebe ndithu kumva zambiri. Nkhani yake ndithu ndi yachikondi. Program imene ya Munakumana Bwanji, sitikhala tikukamba zinthu zambiri kapena zinthu zina, timakhala tikucheza ndi mabanja osiyanasiyana, anthu amene ali m'banja, anthu amene adaonapo mavuto achikondi, anthu amene adachigwirapo chikondi ndi manja. Lero ndi Mr and Mrs. Ndi program imeneyi ndikucheza ndi Mrs Mamu amene akuti, Mr and Mrs Mamu makamaka, amene akutifotokozera zinthu zambiri. Atamvatu apa kuti iwowa amuna awo adasangalatsa chifukwa choti anali mwamuna wopemphera, amapemphera, samafuna chidakwa ayi, samafuna ngomwe kapena ngolawe iyayi, amafuna mwamuna opemphera. Ndeti timvebe zambiri kuti kodi mwamuna opemphera amene adali otani kuthupi, zikafika kuthupi mwamuna opemphera ayi amatani? Mwati adali opemphera. Nkhani ya Baibulo amayidziwa, mawu pemphero amalidziwa. Tibwere kuthupi. Tibwere nkhani yozakwiyayi, nkhani yazotani, kodi kuthupi adali mwamuna otani? Adali mwamuna wandalama, mwina amangokusangatsani, mwina ifoti adali ndi ndalama, kapena amene akuonekera kuti ndi oyera, kapena amachena? Timakomedwa ati kodi azimayi ndi zinthu zimenezi. Kuthupi mwamuna amakusangatsani motani? Kuthupi mwamuna amandisangalatsa chifukwa analoleza mtima. Mumakwiyakwiya ndi amazibweza kuti yayi, kapena kuti mwakuti mwakuti? Aya, sikuti ukwiyakwiya, koma umaziwa kuti ngati ndayambana ndi chibwenzi changa yonchi. Malingana nzibweza masiku ano zimakalipa mambama mkati. Koma koma aya, Mr Mamu analoleza amadekha mtima. amatokambirana zinthu kutha bwinobwino. Zinthu kutha nthawi yomweyo basi. Pano Mr ndi Mrs, ukwati udachitika liti, chaka chanji? Pakadali pano patenga nthawi be. Papita zaka ndithu, kuzomanena kuti mwina zaka 5. Tikhoza kutero. Zatenga nthawi. Tsiku lanji limenelo? Pamene panali pa 5 December. 5 December. Chaka chimenecho. Zofunika ndithu. Ndithu. Pa 5 December, mayi, inu lingi mwavala, chikondwerero chanu chinali chotani? Nali mkazi wokondwera kwambiri kuti ndakwata ndi mwamuna wa kumtima wanga. Amene mumafuna. Eya. Nayi imeneyoyo. Chabwino, Mr Mamu akakondwa, tsiku umene kuti angokondwatu, mavuto ndawo, koma akangokondwa amakonda kudya chakudya chanji? Awatu amakonda mwamuna aligone otendera. Wachilokolo. Wachilokolo. Mwamuna wakuzomba mene afuna adye mwamuna aligone. Mwamuna aligone otendera. Zofunika. Mr Mamu, mavuto salephera. Zinthu zimatha kuvuta nthawi zina. Anthu umatha kuyankhulana kuti simudayankhulane bwino, mwina mwayankhulana molakwika, meneno mungayankhulire si mmene mwina Rose angachilandilire mu mtima mwake. Kodi Rose akakwiya mmaudekhetsa motani mtima wake kuti mukambirane ngati banja, kuti zonse ziyende bwino, osati iye ayankhoso bwerani mukhale pa iye ayi kupolisi kapena awo apite pa Facebook kuti ayi anoni ndivekeni aujeni admin ndivekeni chigoba kuno kuchachitika motere? Mumaudekhetsa bwanji mtima wake? Ah, kudekhetsa mtima wa Rose kwa ine ndimakutenga kuti ndi chinthu chophweka kwambiri, chifukwa ndikudziwa zinthu zimene Rose amakonda. Chimodzi mwa zinthu zimene amakonda Rose ndi nzimbe. Rose amakonda nzimbe koopsa. Mwandizizimusa. Rose amakonda nzimbe? Nzimbe. Kutako pano tikudya mizimbe. Daily mwakhala mizimbe. Nde Rose amati akangokwiya, ukangomubwesera nzimbe, ndekuti wamutha Rose, mukambirana bwinobwino. Mukambirana bwinobwino. Zonse zili bwino. Ndithu. Banja ndi limene banja mudakwatirana 5 years ago. Si pano, ndikale. Mpaka nthawi. Mulungu amakondwera kawirikawiri ndi chinthu ngati mechi. Baibulo pena limatsimikizira kuti pachiyambi Mulungu adalikonda banja asadakonde mpingo. Anachitsogoza chikondi kukhala chinthu patsogolo. Tikadalitsa, zonse zikayenda bwino, Mulungu amatidalitsa ndi mphatso ya ana. M'banjamo mwina pano muli ana angati? Ah, m'banjamo pano patili ndi ana awiri. Ana awiri. Amuna, akazi, kuti mwina nafe tikhozo zafunsira? Ana amene alipo ndi amuna okhaokha. Amuna okhaokha. Anyamata ndi? Anyamata ndithu. Anawa ali pa sukulu kapena sali pa sukulu, kuti ungothamanga ndi ma band of joy a nyumba, kapena iyayi osamaswera kayi ku sukulu, timaonana madzulo? Ayi, anawa mmodzi ali pa sukulu, koma wina ndi wachichepere, sukulu sanayambe. Ndi wakang'ono. Ndi wang'ono. Iyayi, takamba kwambiri nkhani ya ana. Mavuto ono enieni ndi mavuto otani amene mudakumana nawo pa chibwenzi? Muli pa chibwenzi, chibwenzi ndi chimenecho, chikondi ndi chimenecho, pasiku onse sakhala kukoma, ndayi zina zinthu zimatha kuvuta. Mavuto amene mudakumana nawo, amene mwina amakufowoketsani kapena kubwerera mbuyo, komabe china chake chimakulimbikitsani, chinali chani? Ah, ngati kwa ineyo ndimaona kuti pachibwenzi ndi nthawi yabwino yoti muzikumanakumana, muzipita kumalo abwino kumakacheza, muzikhala ndi nthawi yayitali limodzi. So vuto limene ndimakumana nalo ineyo ngati mamuna nthawi imeneyo ndinaliona kuti tinalibe ndalama zokwanira zoti tikhoza kumapita kumalo abwino kumakasangalala, Zofunikirawo, inde. kumakatani. Tinalibe ndalama zokwanira kupangira zimenezo, koma ndizochepa zimene tinali nazo Timachivomereza. Timachivomereza kumacheza kaya pasi pa mtengo. Nyinde, zofunika. Mabuku amationetsa choncho, pasi pa mtengo. Eya, basi, ndi zimene ifeyo timapanga. Ndi vuto ngati timakumana nalo linali vuto loti tinalibe ndalama ngati mmene amapangira anthu ena akakhala. Mazibwenzi zina ndi ehe. zinde. Ndithu. Madamu, mavuto, mamuna opemphera, mamuna okonda mamuna aligone ndi ameneyi, mamuna oyera, ndi mavuto anji amene mumakumana nawo nthawi zina muli pa chibwenzi, kuti i lerotu fula wabowa, pena osankha foni, pena iye ayikukwiya, mukamuona kulavula pansi mwakwiya, ndi mavuto anji amene mwina mumakumana nawo nthawi imeneyo? Mavuto amene ndinganene ine ndiokuti sindingati ni mavuto kwambiri, fuwa pachibwenzi paife nthawi ambiri timakhala tili limodzi, nde panalibe mavuto amene ndingaonera nalo opsa, kupatula kuti mwina afotokozera abambo kuti naibe ndalama kuti mwina tikacheze kuna kwake, koma nthawi zambiri timakhala tili Komabe limodzi. chikondi chimakoma. Chikondi Ngakhale chimakoma. mopanda ndalama momwemo, komano chikondi iya, iyi love inali love mwantiti. Ndiye mwina pulogalamu iyi pamene mwina tikupita kumapeto, malangizo salephera. Alipo ena mwina afuna ulowa mbanja pompano, akupanga mapulani chaka chomwe chino, mwezi wa mawa, kaya ndiliti, ndi malangizo anji amene mungapereke? Komanso kwa anthu amene ali pa banja kale, ndi malangizo anji amene mungawapatse kuti nawo ali mwina atengerepo phunziro pa zimene inu munadutsamo? Tilipo tatsikana timatha kukwiya, kumadandaula, iyayi, mamuna opanda ndalama ndiziloya nawe kuti makamaka panopa andisamalira bwanji, andipangira zotani? Mungawalimbikitse bwanji? Ndi malangizo anji amene mungapatse? Ndiyambe kwa amayi. Malangizo amene ndingapereke kwa atsikana mzanga kapena azimayi amene ali mbanja ndikuti mzimayi aliyense ayenera kukonda kupemphera. Chilichonse chimene chimachitika mmoyo, ngati ukonda kupemphera, chimakhala choti Mulungu wachikonza. Nde pemphero patsogolo basi. Pamene pa bambo, langizo? Langizotu limene ndili nalo ine ndi koyamba likupita kwa azibambo anzanga. Azibambo, kunja kunaopsa, tiyeni tikhale ndi mkazi wathu. Azibambo ambiri akumakamba m'misewu tikamadusa MG2, MG2, zimenezi zimapha ndithu. Inde, ali mudzipangako kagani kunja samangodya mbali imodzi, mukumva lumai? Zimenezo sizabwino. Anthu kunjaku akuvutika ndi matenda osiyanasiyana chifukwa cha kusakhulupirika. Ndiye nkhani yayikulu ndiona kuti azibambo amene tili m'mabanja, tiyeni tikhulupirike. Ngakhalenso anyamata amene ndi atsikana amene tili pa chibwenzi, titasala pang'ono, tiyeni tikhulupirike ndithu. Komanso chinthu china chimene ndingapemphe ndichoona kuti atsikana ndi anyamata amene muli pa chibwenzi, musamapange zogonana muli pa chibwenzi. Muzidikirira kaye kuti mpakana muzamangise ukwati, muzalowe banja ndikumakhala pa banja labwino. Chimodzimodzi poyamba paja ndanena kuti azibambo, koma nkhani si azibambo okha, azimayiso azimayi. Akumapanga zimenezo ndithu. Osati azibambo ndi amene mumatiyambira. Iyayi, penanso mzimayi amatha kungokhala ndi mtima oterowo. Azimayi chonde, tiyeni zinthu zimene tisamapange, zimaononga mabanja. Chinthu choyamba, zimaononga banja lanu, komanso komalizira kwake zimaononganso moyo wanu. Langizo limene ndingapereke kwa anthu ndi limenelo. Koma pomalizira penipeni, zinthu zonsezi zimatheka ndi Mulungu. Mmene anenera mayiwa, ndingothirira mang'ombe kuti kuyika Mulungu patsogolo m'banja mwathu, Zonse ndi ndi zonse zimayenda bwino ndithu ndithu. Iyayi, ife tikuthokozeni kuti mudatilandira ndi manja 4. Nyumba muli anthu 4, mudatilandira ndi manja 4 kuti tibwere tidzacheze nanu, tidzamve ndithu kuti kodi munakumana bwanji, wanu adali otani, kuti kodi zinthu zimayenda bwanji, Mulungu akudalitsani motani muna kufika ndithu mpaka naliti. Adyaso mwatidyetsa mimba zikadali chikhutire. Tithokoze kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri. Mmene mutu ndi mmene ndachezera ndi Mr and Mrs Imamu kuno ku Machinjiri, amene atifotokozera ndithu mmene iwo adakumanirana. Atiuza kuti adakumana ku church, wina ali wa protocol, wina akungobwera mchurch, koma iyayi, abamboto adasangalatsa akazi awo. Ali mkazi woyera amene zikukhala bwanji? Kodi chikuchitika ndi chani? Atitsimikiziranso kuti iwowa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana, makamaka nkhani ya ndalama imeneyi, koma iwo sadaone kuti ndalama palibe kapena zakuti zakuti zimasowa. Iwobe adagwira chimodzi kuti anthuwa akondana mpakana leroli ndi Mr and Mrs Mamu. Mulungu adalitsanso ndi ana awiri. Aperekanso malangizo kwa tonse amene tikufuna kulowa mbanja komanso anzathu amene muli mbanja kale kuti yayi, tatiye tisiye zokonda akazizi, mchitidwe ogonana tichepetse poti kunja kuno kuli matenda. Nkhani yosangalatsa kwambiri mpulogalamu imene ya Munakumana Bwanji. Kufikira kuti so tidzakumane tsiku lina, pulogalamu imeneyinso tidzachezere limodzi, muzakhale pomwepo ndithu. Ine dzina langa ndi Ane Kasonya. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira pa Mibawa Television. Mona Malawi anzanga, nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndi ya wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasa.